Ja kutsun teiseks selle tunni ettekandeks lavale Riigi Infosüsteemi Ameti andmete talituse juhataja Kristjan Lemsalu. Palun. Ja tervist kõigile. Täna ma plaanin teile rääkida natukene ATV-st, andmete kirjelduste avalikustamisest uues teabeväravas ja näitan mõned pildid. See on siis teabevärava avakuva, ehk siis RIA-le meeldib öelda, et andmete teabevärav on kui digiriigi andmete ökosüsteemi nurgakivi, kuhu võiks siis koonduda kõik oluline info, mida avalikkus tahaks või tahab tarbida. Mis on selle andmete teabevärava selline põhiline eesmärk? Tegelikult ongi see, milles ka Ott ja palju teie olete siin korduvalt rääkinud, et võimaldab leida riigis kogutavaid ja taaskasutatavaid, just see oluline on see taaskasutatavaid andmeid ning anda infot andmete taaskasutamise tingimuste ja võimaluste kohta. Ehk siis on üks selline kindel kontaktpunkt, kus me saame olulise info kokku. Varasemalt on see olnud killustatud, aga see on hästi oluline, et me leiame kogu selle olulise info ülesse, sellepärast et kõik need olulised andmekirjeldused, mis meil on ATV-s avalikustatud, edastame me edasi ka Euroopa andmeportaali, millest täna on lühidalt juttu olnud. Tehnilised muudatused, miks need olid see aasta vajalikud? Nagu te teate, meil oli RIHA ja avaandmete teabevärav, et meil oli vajadus ja ootus kaks väga sarnast süsteemi ühendada. Ehk siis RIHA, kus olid andmed, ja avaandmete teabevärav, kus olid siis avaandmed. Ja mis on oluline see, et me ehitasime kogu selle süsteemi üles vana portaali peale ja praegu me tegelikult töötame selle nimel ka, et need RIHA andmestike ületoomine toimuks ära, aga see viibib, kuna puudub selline seaduslik alus. Siis, nagu ma ütlesin, et oleks kõik ühest kohast kättesaadav. Loomulikult ei saa väheolulisena ära mainida andmekirjelduse standardiga vastavusse viimist, ehk siis andmete teabevärav vastab andmekirjelduse kehtiva standardi versiooniga, mis vist praegu on 3.0. Loomulikult see, et me rakendame Euroopa Liidu õigusaktidest tulenevaid kohustusi. HVD ja DG andmestike kirjeldamine on kohustuslik, et see on ka hästi oluline muutus, miks on vaja, et meil oleks üks toimiv kontaktpunkt ja loomulikult võimalus kirjeldada valdkondlikke andmestikke, nagu näiteks ITSNAP. Siinkohal suur tänu hea koostöös Transpordiametile ja Kliimaministeeriumile, kellega me tegime selle projekti päris kiires tempos ära ja jätkame veel järeltegevustega. Ehk siis, kes ei tea, siis ITSNAP on liikluse ja teetaristu liikuvuse avaandmete riiklik juurdepääsupunkt. Et nii-öelda, kui te lähete andmete teabevärava avalehele, siis te juba näete, et me oleme toonud selle ITSNAP ilusti esile. Kui me räägime nüüd andmete teabevärava rollist andmete valdkonnas, siis ta joonistub välja selle pildiga, ehk siis keskel olev sinine kast. Siin on vasakul pool välja toodud RIHAke. Miks ma tahan RIHakese esile tuua, on see, et ta on kõigile asutustele tasuta ja vabalt kättesaadav rakendus, mida ma soovitan teil kasutada, et selle kaudu edastada vajalik info ATV-sse, sellepärast et seal on olemas kõik vajalik ja kohustuslikud väljad,
mille kaudu toimub siis automaatne edastamine. Mida ma võib-olla lisan andmete teabevärava vaates on see, et kui Ott tõi siin esile andmestike arvu tõusu andmete teabeväravas, siis tegelikult oluline on ka see, et kui meil toimus migreerimine, siis väga palju tööd näeme, et on vaja teha selle kvaliteediga, mis sealt nii-öelda üle tuli. Et siinkohal ka selline üleskutse kõikidele asutustele, kes on andmete teabeväravas andmestikke jaganud, et te vaataksite need üle, korrastaksite, et võib-olla mõned andmestikud seal avalikustavad, mis on hoopis nii-öelda levituste all, et teabeväravas on meil nii-öelda päris palju selliseid järeltegevusi planeeritud meil, et see kvaliteet, kui näiteks andmete taaskasutaja sinna läheb, ta saaks veendunud olla, et ta saab nii-öelda õige ja ajakohase info kätte. Siis mis veel võib olla lisada muudatustena, on see, et kui me räägime ATV-st, siis kui enne olid seal olemas ainult andmestike kirjeldused, siis nüüd lisandus sinna 5 olulisemat tegurit või kasti, mida ma soovin esile tuua, on levitused, ehk siis andmestike all, mis annab info andmestiku sisu kohta, kas failina või juurdepääsu lingina, siis andmeteenused, nii-öelda teine roheline kast. See võimaldab siis andmestikke tarbida, andmeelementide grupid, et see on siis nii-öelda see helesinine kast, et need võimaldavad otsida andmeelemente ja näha, kus siis juba sarnaseid andmeid kogutakse. Andmesõnastikud, ärisõnastikud, andmestike sarjad. Et kui küsida, et kas ATV nii-öelda on tehnilises mõttes valmis saanud, siis tegelikult ei ole, eks me ka pidevalt mõtleme, kuidas luua uusi funktsionaalsusi juurde, veenduda selles, et me nii-öelda rahuldame tarbija ootuseid, et kes olid suvel andmelaagris, siis tegelikult mulle väga meeldis seal Luksemburgi andmeameti vist ettekanne ja presentatsioon, kus nad tutvustasid igasugu kvaliteedi ja muid mõõdikute tunnuseid, mille alusel siis nemad hindavad selle info väärtust, mis on nii-öelda avalikuks tehtud. Et eks me ka mõtleme, kuidas tuua seda kvaliteedi erinevate mõõdikute tunnuseid nii-öelda paremini esile. Ja siin ma olen esile toonud ühe hea sellise näite andmete teabeväravast, mille teabevaldajaks on Maru, kui ma ei eksi. Miks ma selle esile tõin, on just see, et mida põhjalikum see info on andmete teabeväravas olemas, seda paremini on võimalik neid andmeid taaskasutada. Et see on hästi oluline, et kirjeldate võimalikult ajakohaseid ja täpseid andmestikke, just sellepärast, et see taaskasutus on üks suuremaid probleeme. Kui me oleme ka kohtunud erinevates koostööformaatides, näiteks erasektori esindajatega, kas või andmelaagris, siis tihti nemad tõid ka välja, et see on väga tore, et olete need andmestikud teinud kättesaadavaks teabeväravas, aga ma ei saa sellega midagi peale hakata, kuna need ei ole ajakohased, rääkimata sellest, et näiteks lingid ei tööta või erinevad kontaktid on uuendamata. Ehk siis, kui hommikul Ott rääkis sellest suurest väärtusest, et me saame sealt tuua uusi teenuseid ja väärtuseid, siis hästi oluline on see enesedistsipliin asutuste esindajatel, et nad ka hoiaksid kogu seda infot ajakohasena. Üks oluline tegur on ka tegelikult kasutuslood, mida te võite andmete teabeväravas kohata. Ehk siis need on avaandmete põhjal loodud rakendused. Maa-amet on väga hea
asutus, kelle pealt on loodud väga palju erasektori lahendusi. Et kui te mõtlete, et kus avaandmeid ära kasutatakse, siis ma alloleva pildi olen toonud ühest Eesti suurimast kinnisvaraettevõttest, kes kasutab ära näiteks üleujutusohudega alade kaarti ja sadamakaarti oma erinevate planeeringute teostamisel ja riskihinnangute läbiviimisel. Et see andmete teabevärava ei ole ainult koht, kus lihtsalt andmestikke avalikustatakse, vaid ka koht, kus kasutatakse muid rakendusi ära. Et eriti oluliseks muutusid need 2 ülemiskaarti COVID-i ajal, kui kinnisvaraettevõtted hakkasid teostama mereäärseid arendusi, eriti näiteks Haapsalus, kus oli vaja teha erinevaid riskihinnanguid ühe suure kinnisvaraarendusega. Ja kuna COVID ajal oli märgata väikelaeva kaptenite lubade taotlemise märgatavat tõusu, siis tegelikult oli see üks tegur, mis pani kinnisvaraettevõtjad mõtlema, et okei, et kus ma selle info kätte saan, kuhu tasub planeerida, kus on sadamad, kus on võimalik suur selline äritulu tulemas. Aga neid näiteid kasutuslugudest on veel, kus erasektor kasutab päris aktiivselt ära. Kui me räägime sellest, et mis puudutab erinevaid liidestamis- ja ATV tulevikuplaane, siis kogu info tegelikult on kättesaadavaks tehtud. Ehk siis see, mille järgi RIA töötab koostöös siis Justiits-, Digiministeeriumi ja Statistikaametiga, on meie portaalis olemas. On olemas tehnilised dokumendid, reaalne ajakava, ehk siis meie kogu arendusplaan on kõigile vabalt kättesaadavaks tehtud. Ja kui me räägime erinevatest kasutuselevõttudest, näiteks Rehakese puhul või ATV puhul, siis kogu info ja kontaktpunktid on ilusti olemas. Mina tänan teid. Tulnud on ka mõned küsimused. Millal tekib ATV-sse võimalus, aga ka kohustus kirjeldada andmestike juurde neis sisalduvad andmeelemendid? Ma arvan, et see on lähiaja plaan, jah. Väga hea, lühikese jutuga mees. ATV-s paistab, et teabevaldajad pole veel edastanud sinna HVD ja ITS andmestikke või pole neid selliselt märgeldanud. Milles võib olla põhjus? Kui me räägime ITSNAPis, siis funktsionaalsus tuli alles mõned nädalad tagasi, nii et see kõik on võrdlemisi värskelt kättesaadavaks tehtud sinna, avalikustatud. Et kui see mõni kriitilisem küsija küsib ka, et millega te ikkagi tegelete, siis see võib olla ka sama asjaga seotud. Ja. Olgu, mainisite kvaliteediprobleeme. Milliseid andmekvaliteediprobleeme andmete teabeväravas esineb? Tegelikult seda põhimõtteliselt kõik ettekandjad on esile toonud just see ajakohasus, et kui see andmestik on ikkagi vähemalt 10 aastat vana, siis sellega ei ole väga midagi peale hakata või see info, mis on avalikult kättesaadavaks tehtud, et midagi on nagu vigane seal. Et me ei saa öelda, et ta vastab nii-öelda taaskasutaja ootustele. Kas ATV tutvustamine käib ka laiemalt ajakirjandus, ülikoolide ettevõtted, kuidas saaks kasutust suurendada? Jaa, meil on olnud kohtumisi ja on tulemas kohtumisi näiteks Tartu Ülikooliga, professor Jaak Viroga, kes on selline väga hea koostööpartner olnud ja ma tean, et ka tehakse väga palju teadustöid, mis puudutab avaandmeid. Ja kui me räägime andmete teabevärava tutvustamisest, siis tutvustamisüritused on meil tulemas ka nii-öelda, kuna me läksime uuele portaalile üle selle aasta suvest ja ootasime, et need tehnilised viperused laheneksid ilusti ära, enne kui me seda nii-öelda jagama hakkame. Suur tänu, Kristjan Lemsalu, tehniliste viperuste lahendamisele, ka edu! Jõudu!